MOS kasi toko hudili tuminingit hedun ke dolo hedung lo awe aningka na phong nang ke hanga emprek nona phong ke jok po plane ko bu bon sida hala je tok de tapi ke plane le dalo le dalo laki pipe de ajo ini si la pen labang so MOS 2021 along la emprek alama bangke acet ajat ta kopine tokon pikut pekata kawe de ajo ini si kopilma la so MOS kecik tok alu ke klang pen ke Karbiang long alu along lapen ke asong kakam ke dulu kakam ke change ke 24 plus organization dun kam ke lu lapen labangso kam ke labangso ka khinde dun apot kopilma 24 plus organization long ke dua song ke fe ame khua phana matsi net lo net si jail beng lo alang li rong hang sa ho ke pinili tu malong tu alang li bansi beng lo tu yon so se jailer lo diko lasi tum kacini nang ya bangke kopi akhesi li tum laka khinde nang ko Hai sih telepon, mana yang ngadon nanti bukan jadi ngadon dulu pokok. Hai sih telepon ini, aku yang ngadon nanti hai jogi punya sini lo, aku ini rasanya sih telepon sih, aku yang ngadon dulu nanti jalan dulu jalan tampu kami malu pansi lagi dulu. Aku ini sapi, leher yang suara tu baru dengan cium lo, baru dengan lo, setelah ni jalan si tampu kaki dulu nang polo di situ lo. Cita hal so kasi song ke lagi ni abina song han jum dari jum je pa plan phale ni jalan je thakang tu bale no bomane jalan ke jawang time no jalan ke dole pan ke ni din to mas ke ni din tu cita ni buram ko ko lagi nang tu phar isi yang te ke pakai no itu makai je so si ni to makai di so jok je tu la bang song te ke plan pa so jalan ke thak ini jum phale jalan ke jangan ni no ni cita pini itu isi ini itu beliau bangkalo non dari panjalan tak bet pernah visita peace and development beliau memang kali itu hajar kali main tinggal itu untuk mereka lagi lindung tinggal kita peace and development beliau memang pada tahun beliau tahun nok lagi mau pilih lalu cita langsung peace and development beliau itu pilih kami akan tu mana lagi plan itu mana cepet ngomong lagi cita itu beliau itu main kontra tak salah soalnya ini itu mengolah hura-hura kau itu mana itu bangku jadi bangku Amerika hiale bukannya PT Sleeping Fox catches no poultry itu kulit haka hiale hak hulibon wadah bapak itu mulai Amerika hiale bukan cuma PT itu ala soal itu mulai tu Amerika hiale tu ada prima titi Amerika hiale bukan cuma PT bapak itu mulai tu hal soalnya kau itu mana itu hal itu mana itu kita hanya pada nanya polo nanti miliar lo malah kasar punya nak polo lah ini pun dah sih song sih ini pun dah song time ada itu party bahasa itu party ada song party party itu song japu kan kita nanya polo lah kita yang song japu bahasa ini kasih song japu bahasa itu mah ada yang pemani Unane gunda apa kemana ni kita ni gunda ni orang ke ni gunda apa sih background masih gunda munisi konsep soalnya kalau dia pindah depan jalan sama pindah nanti tu asal mat nanti sesuatu nanti tu asal malu jalan jalan tu no mana pun kita pen lock mana pun itu pen lock dia lagi konsep soalnya bukan lagi kita tak bila sungai kau untuk lakukan nanti tu tak boleh bilang konsep ke lagi tadi kemana ke sangat sopan jadi itu kata soal lagi konsep ke lagi इन्होंने सोच तुम बेच नहीं इन्होंने सोच गाड़ी में ना ना सोच तो वाट बनाएगी हम चीज़ में पसी कौन सी बात ठीक है
Kunane Punjab dia Haryana UP ke depan tu konsel long pintu ke konsel nanti kali itu dah le. Long kia CP atau apa reservation open for all wani kalau susul lipa itu kan ada reservation ada non reservation dulu wani kalau itu. Acha ठीक है सर हम क्या पिना ना तू बिना दिख किया तो kita ikut papa gong le lu kunane ke problem papa dekho ke dia je atau wani tu video lagi. Atau mana pun pilih lagi, tunda mengundang hari pilih lagi. Bila tangga soi tu mana pagong pilih tu sih kena tu. Tangga pasal ekor kali lagi. Tar dia kai pada itu orang ni bisa ekor tu tu. Langsam monsam ekor tu, monsam dalam dor dari lu lagi. Tar dia kai pada itu orang dalam dor lagi. Asal dalam dor ni kita ni pun pada close 2.3 ke tiada. Lagi di dalam time meeting orang lucu. Abina so hal lagi lah. BGT death tu sebab 2.3 atau sekitar apa ni. Tapi soalnya memang siapa yang ngopot tu, jauh batang mana dulu, jauh ke program ini experience orang ni, umumnya kita semua berai tu lah, jauh kita semua apa, aceh nilai itu ni orang ni, kita semua orang ni, kita yang ke hak, lapar bunda datang diri ke konsel tu soalnya kan, bukan itu dia tahu mana soalnya kau ni, mana pun tak kau ni lagi, bini sidak sini tu. Alah itu macam ni. Pagi luar, tak pelan pilih langsung cenderung dua dosa cenderung. Pagi luar, doan tak cenderung tu lah. BJP parti lo cenderung berai. Tadi jangan itu lah tuan sebab tahu non. Pilih yang itu pembanding tangkap persalong lo kahai. Sita pilih anak tu semua di sini ke anak tu cinta pas ini. Halau suruh ke anak tu tanggapan kecil. Kita kalau hidup kalau kita kalau seseorang sudah kali, jual betul le, di, engkau cecele pada le apa lagi. Pan dikebel, hala asap ciki bet isi akal bisi, pilih nali thoromen mencetaklah, pilih nali parti mencetaklah, pilih nali tum soamen nali tum cetaklah mereka kai kolasi tum kecokan dengki lepo. Jasa mereka ini tum non kar jap nang ji bangke, ini tum parti cepat tenang le, song cepat tenang le, thorong cepat tenang le, jasa mereka non ini tum kar jap nang ji la bangke, karbi tang te karbi, mati inglo so acatai, mati karbi yang long la so karbi kait long so acatai kacepang tang nang ji apor, karbi tet, mati inglo so tet atum kar jap nang ji apor nang itang lo, kali putang te, meningkan tiap kali pabit putot kace song awe, putot kar jap pro awe tenang gotulan, sampai tum cesong la hoi boitum kar biang lo tum keng dak tv thai reset metang lamen lantong bitang jubal metang political rights ada kong nang vir choka pitsi itum hemprek nang kelong bodu nang hemprek long na tong hoi boitum kupi lo tum klemi lang kela dang metang keng dak tv thai reset ke itum hala keng nang vir choka pit keng nang na hok dera pit itum dak kar biang keng dak tv thai reset pitsi nang hat di puram ke dokar bi tum chok ठीक है हाल तुम चितो तुम देखे हाला हमरेन के दोकार भी तुम सी चौक ठीक है कोपी खेरोनी फिलांपिया आवर के दोकार भी तुम सी चौक ठीक है कहीं ना मिर चौक भी नाली तुम ये तुम कर तो वे चेकोई चौथा तुम कोपी चले तुलां कापा दूसरी लासी ini तुम लोग masab सुए ताई तुम लोग अचांस तुलां मन अपोर तुलां काचितो Pini ladak itu EFCC asai hemnom si ini tum dak mai padokok pusame ladak kopine parti meeting kali Komande politically komande han kirung manji komande han ke Japan ni pulang ke pini la dake ingloso mane karbi tang de karbi po halam so ka ching rai kom halam so ka cheja halam so ka chetoji alam phika ching bai phansi mini chat se me pe pila so chatai lo phika chito la se hala ka to ka be MS Club 2.3 hidung kau ini. Kalau yang lo setiap baru sopan ke pek hidung kau ini. Hempe long lagi. তেওঁলোক আলোচনা কৰা নাই অল পাৰ্টি তেওঁলোকে তাতো তেওঁলোকে মিটিং কৰা নাই আলোচনা নকৰাকে তুলিৰাম ৰঙাই নিজস্বভাৱে এখেতে তাত এগ্ৰি কৰিছে এখেতে এলাউ কৰিছে এখেতে কনচেণ্ট দি দিছে আমি কৈছোঁ যে এখেতে
তেখেতক কোনে অধিকাৰ দিলে যে আপুনি 10টা আপুনি অপেন কৰি দিয়ক? বড়ো এলেকা বহুত তাত নন ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক আছে, নন বড়ো আছে, নন ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, তাত অকল 6টা। কাৰ্বি আংলঙত আজি ট্ৰাইবেল যদি গোটেইবিলাক বড়ো আদিবাসী গোটেইবিলাক যদি এৰি হয় অলমষ্ট 70% আছে। তাত কিন্তু নন বড়ো মানুহবিলাক অলমষ্ট 65% 70 আছে। তাত তেওঁলোকে 6টা ৰাখিছে, ইয়াত কেলে 10টাত তেওঁলোকে ৰাখিব? এইটো বহুত কথাবিলাক আছে, এইবিলাক সুন্দৰকৈ আলোচনা কৰিব লাগিছিলে, কিন্তু তেওঁলোকে আলোচনা নকৰাকৈ তেওঁলোকে অগণতান্ত্ৰিকভাৱে তেওঁলোকে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে। এইটো আমি হৈছে এটা ডাঙৰ এটা ৰাজনৈতিক এটা ষড়যন্ত্ৰ আমাক নিষেধ কৰিবৰ কাৰণে এটা মই হৈছে এটা ৰাজনৈতিক চল চাতুৰি বুলি আমি পাইছোঁ। এইটো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বা ইয়াত কাউন্সিলৰ তেওঁলোকে জগৰীয়া হ'ব, বিশেষকৈ যে বিজেপিৰ লেড যিটো কাউন্সিল তেওঁলোকে জগৰীয়া হ'ব। এইটো আমি হেৰি কৰিছোঁ। আজি তেওঁলোকে আজি যিবিলাক নেকি গণতান্ত্ৰিকভাৱে যিবিলাক নেকি প্ৰতিবাদ এইবিলাক কণ্ঠবিলাক আজি ৰোধ কৰিবৰ কাৰণে সদৌ যোৱাকালি আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকে যোৱাকালিৰ পৰা 144 তেওঁলোকে জাৰি কৰিছে, বলবৎ কৰিছে। আমাৰ উদ্দেশ্য কি? তেওঁলোকে এই গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন মহিমূৰ কৰিবৰ কাৰণে। গতিকে আমি ঘোৰ প্ৰতিবাদ আমি কৰিছোঁ আমাৰ তৰফৰ পৰা। এইটোৱে কাৰ্বি আংলঙৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজ আজি আমি শংকিত হৈছোঁ। এই MOS যদি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হয় তেতিয়াহ'লে আমি আমাৰ মাটি, আমাৰ অধিকাৰ, আমাৰ সংস্কৃতি, ভাষা আমি সকলো হেৰুৱাই পেলাবলগীয়া হ'ব, আমি হেৰুৱাই পেলাম। গতিকে এইটো কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ এটা দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ যে এই 4 তাৰিখে যিটো MOS চুক্তি হৈ গ'ল 4 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে, সেই চুক্তিত থকা অসাংবিধানিক দফাবিলাক আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰে বাতিল কৰক।